Velkomin aftur í föstudagsþáttinn. Til mín í sófan komin Lilja Gunnlaugsdóttir, en hún býr í Skagafirði og tekur þátt í frumkvöðla verkefni þar. Velkomin. Já, takk fyrir. Þú segir okkur aðeins fyrst frá þessu verkefni. Já, þetta verkefni, Frí, samstarfsverkefni 6 aðila í 5 mismunandi löndum. Og hér á Íslandi það Vinnumálastofnun sem leiðir verkefnið og Byggðastofnun sem vinnur með í verkefninu, ásamt aðilum frá Bretlandi, Búlgaríu, Króatíu og Litáen. Og markmið þessa verkefnis að hvetja og efla frumkvöðlakonur í dreifbýli að koma hugmyndum sínum á framfæri og gera það með fræðslu og hvatningu. Og þetta svolítið í gegnum netið eða eru það hittast eða hvernig fer þetta fram? Heyrðu, bæði. Þetta má í raun og segja að verkefni skiptist í þrennt. Og það fræðsla á netinu og hún bæði á íslensku og ensku og það eru nú þegar 90 konur búin að nýta sér þetta efni og þetta bara allt sem kemur að því þú ert að reka fyrirtæki. Stefnumótun, fjármögnun, markaðssetning, sal og neti. Í raun og veru allt sem það þarf að hugsa. Þetta bara menntun í þessu? Þetta bara menntun í þessu og þetta ókeypis. Og einmitt, þetta rosalega flott og vel uppsett. Það búin að fara mikil vinna í það að setja þetta upp. Og eru þið að pröfukeyra þetta í fyrsta sinn eða hefur þetta verið keyrt áfram hérna á Íslandi? Veistu það? Þetta fyrsta svona verkefni hér og ég var til dæmis með í hóp sem var að fara yfir efnið, námsefnið og svona og gefa feedback og þannig að það sé hægt að móta og þetta náttúrulega bara lifandi efni, námsefni, þannig að það hægt að breyta því og þannig að þetta. Og hafið þið verið margar að hittast á hvað? Á Sauðárkróki? Já, það annar partur af verkefninu, það voru stofnuð tengslanet og á 3 svæðum, verkefnið var með á 3 svæðum á Vestfjörðum, Austfjörðum og Norðurlandi vestra, þar sem að ég og þar höfum við verið að halda fundi og hittast. Og það var að búa til ykkar tengslanet. Það var að búa til okkar tengslanet. Það rosalega gott, því það í raun og veru, hjá okkur var í raun og veru ekkert tengslanet. Þið voru bara svona sólóstakar hér og þar, enginn að tala saman, allir í sínu svolítið. Svolítið þannig, en þannig höfðum við allt í vettvang til þess að geta hist og bara hjálpast að, skipta og fengja ráðleggingar. Já, og svo höfum við verið duglegar að fá til okkar aðila, fyrirlesara og kennara og annað og það var mjög skemmtilegt. Það langt prógram eða? Nei, við reynum að halda hvern fund bara að hann sé kannski bara svona 1,5–2 tímar, þannig að sé auðvelt fyrir okkur að mæta, af því að það vill oft vera fyrir konur að þá eru við einhvern veginn bundnar í heimilinu og þess vegna vildum við við höfum þetta bara frekar bara skipulagt. Þetta einu sinni í viku sem hittist, það bara svona svolítið? Nei, það var planið að fara einu sinni í mánuði, en síðan Svo tekur lífið við? Já, við getum orðað þannig að lífið hafi bankað svolítið harkalega upp á sérstaklega ykkur. Já, hjá mér og minni fjölskyldu. En í janúar 2017 þá eignumst við litla hjartabarn, stelpu sem fæddist með hjartagalla, vissum það rétt áður en hún fæddist. Og svo bara þegar hún var 4 daga gömul fljúgum við út til Lundar í Svíþjóð og þar sem við erum að fara með henni í opna hjartagerð. Og það sem átti að taka 2 vikur hjá okkur endaði í 4 mánuðum og 11 skurðagerðum. 11 í staðinn fyrir eina? Já. Og það var bæði hjarta og heila. Það kom síðan í ljós líka þegar hún var 3 vikna að hún að framleiða mikið mænuvökva. Þannig að það þurfti að setja svona sjönt eða svona drén í höfuðið á henni til þess að opna leiðina niður sem er raun og opin hjá okkur. Og þetta var bara í fyrra? Þetta var bara í fyrra, já. Á seinasta ári þá voru við 6 mánuði og 10 daga innlögð inn á sjúkrahús. Já. Þannig að þetta búið svolítið krefjandi. Þetta setti strik í reikningin. Þetta setti svolítið strik í reikningin. En fór allt vel? Það fór allt vel. Hún bara lítill töffari sem bara að vinna í því að fara að taka sín fyrstu skref. Dásamlegt. Og samhliða þessu ertu búin að vera að fylgjast með í þessu fríverkefni. Það löngu búið eða hvernig þetta fríverkefni? Nei, það í raun og raun það í gangi og var þetta tengslanetið að þó að verkefni sé formulega að fara að ljúka núna næsta miðvikudag með flottir ráðstefnu að þá myndi ég fyrir mitt tengslanet sem er á okkar svæði, ég myndi vilja halda því áfram. Já, og nokkuð því til fyrirstöðu? Það bara ekkert því til fyrirstöðu. En segðu okkur aðeins frá þessari ráðstefnu. Nú þessu fríverkefni að ljúka með ráðstefnu einmitt? Já, hún var núna miðvikudaginn. Hún hefst klukkan 11:30 í sal Fjölbrautaskólans á Norðurlandi vestra á Sauðárkróki.
Og þar verður kynning á verkefninu og svo verður líka örvinnustofur sem að ég mjög spennt fyrir. Já, hvað fyrir fram á þeim, veistu það? Já, það hönnunarhugsun í fyrirtækjum og svo verður farið inn á stefnumótun og svo markaðssetningu á samfélagsmiðlum. Og það verða að setja þannig upp að við fáum kynningu, fáum síðan verkefni sem við þurfum að leysa. Þannig að við fáum að fara frá A til Ö, semst á þessari örvinnustofu. Bara afgreiða málin svolítið. Já. Og síðan verður líka fjölmiðlakonan Sirrý Arnaldsdóttir, hún verður líka með fyrirlestur og gefa okkur nokkuð góða. Og svo einhver sýning í leiðin, einhver fyrirtækjasýning? Já, það verður fyrirtækjasýning hjá konum sem eru með fyrirtæki á svæðinu. Hvað eru þær margar? Eru þið búin að kortleggja ykkur? Hvað eru margar með eigið fyrirtæki? Nei, ég veit það ekki, við erum mjög margar, en ég veit að við erum alveg þó nokkrar, það allan held einhverja 15 sem eru búin að skrá sig með fyrirtæki að sína. Og þitt fyrirtæki Skrautmenn, segðu okkur aðeins frá því, frá tildrögum þess. Já, ég á handverks- og framleiðslu fyrirtæki Skrautmenn, þar sem ég að framleiða og hanna muni fyrir heimilið og fylgihluti fyrir karl og konur. Eins og þessa fallegu slæði? Já, eins og þessa fallegu slæði. Sem hvað, silki og róð? Já, þetta laxaróð sem að má þvo. Þannig að þú smellir þessu bara í vélina þegar þú sullar einhverju niður. Og ég segi þegar, ef þú ert eins og ég. Ekki ef. En hvernig datt þér í huga að opna svona fyrirtæki? Er það bara það sem maður gerir? Það bara það sem maður gerir á Sauðárkróki. Nei, herðu, það vildi svo til að ég álpaðist inn í FabLab-smiðjuna sem staðsett á Sauðárkróki. Og þar bara sprakk höfuð á mér næstu þegar ég sá alla möguleikana hvað var hægt að gera. Þannig að ég fór þangað og svo bara fór þetta allt í einu bara að flækjast fyrir vinnunum minni og í staðinn fyrir að vanrækja hana og hvað ég bara að segja upp og hella mér út í þetta. Og var það fyrir nokkrum árum eða? Já, það var 2014. Ég byrjaði í janúar 2014 með fyrirtækið. Og hefur þetta svo bara vaxið og dafnað? Já, það er búið að ganga mig vel og það var alveg komin alveg á fullaferð í raun og verið get ég sagt í desember 2016 og þá var ég að fara að sjá fram á það að ég ætlaði bara að fara að ráða starfsfólk og annað en svo eins og áður sagði bankaði lífið allharkalega upp á þannig að það er búið að vera. Það fór aðeins á ís? Það fór aðeins á ís, aðeins á stopp en þá komst ég nú líka að því hvað ég hef alltaf verið mjög vandlát á hvað fólk ég vil vinna með, þú veist eins og endursölu aðila og byrgja og annað og það kom upp á daginn að það skilaði sér heldur betur að því þau heldur boltanum algjörlega uppi fyrir mig á meðan ég var úti. Þannig að þú ætlar að sýna og kynna þínar vörur á þessari ráðstefnu kannski? Já. Og þarna verða fleiri konur að kynna sitt og mun þetta fríverkefni halda áfram, koma aftur, þekkirðu það? Ég bara þekki ekki alveg til þess en ég veit samt líka á ráðstefnunni að þar verða líka konur sem að taka bæði það sem er að stýra verkefninu og það sem hafa verið að taka þátt í verkefninu, að lýsa sinni upplifun á verkefninu og öðru. Þannig að ég mjög spennt að heyra mismunandi sjónarhorn og annað, því það verður bæði erlendar og íslenskar. Þeir hafa verið að taka þátt í Króatíu eða hvar sem er í sama verkefni. Í sama verkefni. Og þetta er á miðvikudaginn? Þetta er á miðvikudaginn núna, frá 3:30 til 4 er dagskrá. Og mega allir koma og kíkja? Mega allir koma og kíkja og ég hvet bara sem flestar að koma. Ég veit til dæmis að það eru konur að fara að koma frá Akureyri sem er sagt að kíkja og ef þið vantar far, hafið þið bara samband við mig og ég bara aðtöga hvort ég get ekki fundið einhvern. Þetta er frábært. Það er bara að gera. Þetta er bara fyrir alla konur sem vilja efla tengslanetið og fá innsýn inn í það hvernig er að stofna fyrirtæki og kannski lenda á góðu námskeiði líka. Já. Kærar þakkir fyrir komuna og gangið súper vel með, nú er ég búin að gleyma hvað fyrirtæki heitir? Skrautmenn. Skrautmenn, já. Takk fyrir komuna. Já, takk fyrir mig. Og svo höldum við áfram eftir auglýsingar og það verður loka innslagið. Það er ekki beint tónlist, en skólamál hljóma eins og tónlist í mínum eyrum.